parts of attack from here. As you can see, the building of the school, we had several attacks on Zhytomyr. To negotiate and to achieve peace. อุปทูตยูเครนประจำประเทศไทยโอเล็กซานเดอร์ลีซาร์กเริ่มต้นการแถลงข่าววันนี้โดยนำคลิปวิดีโอสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในยูเครนมาเปิดให้สื่อมวลชนได้ดูเป็นคลิปเดียวกับที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้นำไปเปิดให้สมาชิกสภาคองเกรสของสหรัฐดูเมื่อวันก่อนเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนี้รัสเซียยืนยันว่าเป็นปฏิบัติการทางทหารแล้วทางยูเครนระบุว่าเป็นสงครามหมายความว่าอย่างไรอุปทูตยืนยันว่าความเสียหายและการโจมตีที่เกิดขึ้นคือสงครามเต็มรูปแบบ About the situation and what is happening in Ukraine, it was clearly stated and shown on the video that you've seen now. In Ukraine, there is war in Ukraine. It's not a conflict. It's not some kind of special operation. And we continue to fight against Russians invaders. We know and we experience some humanitarian needs. We want to cope with this situation, and we give the very good response to the Russians invaders. Now many citizens of Ukraine are heavily damaged. Some citizens, especially like in region of Lugansk or Donetsk, are almost completely destroyed. Russian troops target civilians, forcing them to cooperate with them. They asking mayors of Ukrainian citizens to surrender, and of course the Ukrainian mayors disagree. So this is a full-scale war in Ukraine, Russian Federation, full-scale war of Russian Federation against Ukraine. ขณะที่เอกอัครราชทูตรัสเซียประจำประเทศไทยเยฟกินีโทมิคินแถลงต่อผู้สื่อข่าวเมื่อวันอังคารที่ผ่านมายืนยันว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคือการปฏิบัติการทางทหารเพื่อปกป้องคนรัสเซียและต้องการถอดถอนความเป็นทหารและความเป็นนาซีในยูเครน There is no schedule for this operation as far as I understand. There are objectives for this operation. Objective number one is demilitarization. That means destroying military infrastructure. Objective number two, denazification. But denazification could be only after the demilitarization. So how long this operation would be, I'm not a military expert. And I'm not general in the Russian General Staff headquarters. I didn't see plans. I don't need to see these plans. ตลอดกว่า3 สัปดาห์ของการสู้รบสหรัฐสหภาพยุโรปตะวันตกคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจต่อรัสเซียและ141ประเทศสมาชิกสหประชาชาติลงมติประณามรัสเซียขณะที่อีก35ประเทศงดออกเสียงซึ่งรวมถึงจีนอินเดียและปากีสถานด้วยอุปทูตยูเครนระบุว่ารัสเซียกำลังถูกโดดเดี่ยวขณะที่ทั้งโลกสนับสนุนยูเครน The world supports Ukraine and Russia becomes increasingly isolated. We welcome all steps made by foreign governments and international organizations to bring Russia to justice. The European Court of Human Rights decided to indicate to the government of Russia to refrain from military attacks against civilians and civilian objects. International Criminal Court prosecutor opened an investigation into the situation in Ukraine.
The ICC investigators have already been sent to Ukraine to collect evidence. And finally, just before yesterday, the UN's International Court of Justice has ordered Russia to halt its invasion of Ukraine, saying the court has not seen any evidence of support the Kremlin's justification for the war. The court ruled by 13 votes to 2 for a provisional order that the Russian Federation still immediately suspend military operation that is commenced on 21st of February 2022 in the territory of Ukraine. เอกอัครราชทูตรัสเซียระบุว่าเห็นได้ชัดว่าระดับรัฐมนตรีและผู้นำของหลายประเทศยังติดต่อกับรัสเซียซึ่งย่อมหมายความว่ารัสเซียไม่ได้ถูกโดดเดี่ยว Russia is not isolated, by the way. You can see many reports about everyday contacts of President Putin, of Minister Lavrov with their foreign colleagues, including head of states from Europe, Asia, Middle East. We are continuing quite active diplomacy. And it is not possible to isolate Russia, despite whoever want to do that. พลเรือนของทั้งสองประเทศจำนวนหนึ่งอยู่ในประเทศไทยและสถานทูตต่างติดตามความคืบหน้าเพื่อให้ความช่วยเหลืออุปทูตยูเครนขอความช่วยเหลือเรื่องที่พักจากคนไทยให้คนยูเครนที่กลับบ้านไม่ได้ According to our information, there are more than 3,000 Ukrainians staying in Thailand at the moment. They are unable to return back home because there are no air flights. Airports, or almost all airports, are destroyed. We try to provide them any kind of assistance in coordination with Thai government. First of all, Ukrainian government has launched a website called Prehistok in UA. Prehistok in Ukrainian means shelter. Any persons around the world, and especially in Thailand, can go to this website and propose free accommodation for Ukrainians in need. For the moment, more than 20 proposals from Thai citizens received, and the Ukrainian people are really grateful for this opportunity to stay in Thailand in free accommodation and to have a free accommodation in Thailand. We help our people to extend the period of their stay in Thailand. We issue letter of support to Immigration Bureau of Thailand to kindly ask them to consider extension of stay. ขณะที่เอกอัครราชทูตรัสเซียระบุว่ามีคนรัสเซียอยู่ในไทยหลายพันคนทั้งในเชียงใหม่ภูเก็ตหัวหินและพัทยาซึ่งกำลังหาทางดูแล But for us, for all of us, of course, it's also very important not to see many casualties among civilians. Concerning Russian tourists here, as we have an information from different resources that there are big groups of Russian tourists who were stuck mostly in Phuket, Pattaya, and partly in Bangkok, and maybe some other places like Hua Hin and Chiang Mai. But Hua Hin, Chiang Mai are just maybe a few dozens of tourists. So we are working closely with Thai authorities. ในระหว่างการแถลงข่าวของอุปทูตยูเครนได้ต่อสายให้คนยูเครนรายงานสถานการณ์เข้ามาสดๆผู้ชายชาวยูเครนคนนี้อยู่ที่เมืองซิโทมีเขายืนอยู่ในจุดที่ข้างหลังเห็นโรงเรียนที่พังเพราะการโจมตีทางอากาศเขาเล่าว่ามีเด็กๆจำนวนมากเสียชีวิตจากการโจมตีและทางออกที่จะช่วยคนยูเครนได้ก็คือการประกาศเขตห้ามบิน work as a fixers and
We get up early. คำร้องขอนี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องจากผู้นำยูเครนที่ได้ร้องขอต่อนาโตสหรัฐและสหภาพยุโรปแต่ไม่มีการตอบรับโดยนาโตยืนยันว่าไม่ต้องการเป็นคู่ขัดแย้งกับรัสเซียอุปทูตยูเครนระบุว่ารู้สึกเจ็บปวดและกังวลอย่างมากตอนนี้รอวันที่จะได้พบกับครอบครัวที่อยู่ที่ยูเครนและสวดมนต์ให้สงครามยุติโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้